Haleluya. Osungsaro kabangma borok wansugu rangri rangsak rupai dalam nok building kotor gari Mercedes wahai tongkakete khaksangma tera hamari kaplung tongwini wansugu hagete tongthogui te khaksangi tongwi mano ini wansuk layo osungsaro borok kabangma abahai no wansu nungtamo khlainai ninaro rangsak rupai tongo rang tongo hapuna aro khaksangma sekringke aro tongthogma sekringke nung sabrung nini business no tui busy akde samung khlainani ake o khlainani kurul rang jogal khano thik no nung thipro tlang de mano nung thipro arang sagru pheno tlang de mano nung khoksa masa borno subaya nini kurul rang tongo hapano nung khoksa masa help khlaiya urang ro nung thipro tamung no sabunano urang ro nung tlangai me nadi sung saimano khana ni bangi tamong no tini ni bangi tamong no biskang ni bangi tamong na joto no saimaya tamni himale khana tamong nai soni tamong nai chung biskang ko mo sa so bime ungui thangmani no chung mui to khai te se saimano ba biskang go ungna ni kongno chung saimaya nung kosto khaika belai no kolom tiki khlaiye rangsa group phai kurul rang jogaka nungrang jugali je somoyo kurul poti ka salsa abone aike nung thithanga apro nung tamuk khlainai arang no abone bangino ani khajani takuk te bakuk song rangri no asuk ta torjakdi rangsak rup phai dalam nok building tongnano asuk ta torjakdi nadi goribhini borokno saknangya ta ungdi tamni himba gorib borokno ganang borokno kaiton naya nung ganang nung gorib hinai je borokni bukhawo Jisu Kristo no tongnai hekite prungjang mungo hingnai obono se kaitor ganang tei bini borok hini rominau nung rangsak rupai rangri gari dalam building tongo hapano nung tam khlainai ba nungoro nung Jisu sikringke nadi ang nok kising misik tongo wati phaike wati manjago nokbar phaike nok uri thango tin kagui thango hapuna ang aro khaksama mano tamani hinba Jisu ang bai tongo te ang Jisu no gosinaka Jisu ani nukhungni malik te Jisu ani bugra Jisu nung ani subrai hini ang gosinaka hakina aro khaksama phayu te tongtong phayu nini rangsak riksa nini dalam the building gari gura nono banseri maya nini langmano mathangai maya je somoyo nung problem klainai doctor bu mathangai maya aprotam sanai doctor sudanu sanai tabule kaitono se surisi songbu kuno khlai maya abai sajaknai apro nini rangri nono phaide chubanai abo nini rangsak riksa gari dalam building nono phaichu de chubano chung je borok no goseo bugra hini goseo u borok ti chung no snamnai sa abo Jisu Kristo no chung rangri gri phano chung bono gosega ke bano phaim batangnai bano chuba phaine tamni hinba bose osungsani mali ani babu kaham bose haleluya on bangino Kristo ni tita kok ti bukuk so sarapsani bangpano baka udrum taungdi tawana di takiri di chung wana mate tension jole maro beba obo Jisu Kristo no iya khoriri di hekite bochung no naikol nai chung bono ani nukhungni malik ni gosinati apro bochung no chubanai te khairung nai hekite hamari kaplang khlainai abon bangino khata thidi khata baidi hekite Jisu baidi hekite kaitun kong kaplai ke